Knasoenggipa sakantikon da·alni bako changsatai kan·dike ia video-ni bako rimchaksoa. Uandaken da·alni bako anga na·simang sakantina on·tisa kan·dike dingtang dakgipa topic-ko uiatna sikenga. Song ge·sao saksa kangalbegipa dongachim. Da·ode ua kangalbegipara nokgipachi complain ka·aha. Gitel, angkora mai gualaniko dakani a·selo ia a·gilsakora angkora kangal ong·e atchiatjok inemina. Gipin angkode man·e cha·ata, tangka paisa bang·ata, angade kangal ong·e atchina nangjok, kangal ong·e janggi tangna gita nangjok. Maini gimin, mai gualaniko dakani a·selo Gitel na·ara angkora kangal ong·atjok inemina. Da·ode nokgipa aganchakaha, asolde na·ara janggi ta·o darangnaba maming namako dakja. Uni a·selo iandaka gadang ong·na gita nangjok. Da·ode ua kangalbegipa mande aganchakaha, Gitel, ango mamingan dongja, na tangka paisa donga, na maiba chol donga, gipinna dakchakna, indide angara gipinna mai dake dakchakgen? Da·o nokgipa aganchakjok, nang·o jak donga, na gipinna namako dakna. Nang·o ja·a donga, nama kamna re·emina na·a kamko ka·na gita. Nang·o ku·sik donga, jedakode na·a gipinna nama kattarangko skie on·na gita. Indiba na·a agane ango mamingan dongja. Ripengrang, ia kan·dikgipa golpochi an·ching iakon skianiko man·a. Je an·chingo donga, uan an·chingna chu·onga. Ia an·chingo je capacity dongachim, ia capacity-chi an·ching bang·akon dakna man·a ia a·gilsako. Ia a·gilsako jerangan dal·engachim, chu·engachim, ia gimikan zero-nisa start ka·a. Ripengrang, ia a·gilsako sawarang donga, jean direct atchijolari hero ong·jolgipa? Gimik dal·gipa chu·gipa manderangan zero-nisa start ka·a. Apsan daken an·chingba da·o zero ong·enga. Haida, an·ching krenggenchimode, ba maikoba dakgenchimode, haida mikkangchi future-o an·ching hero ong·na gitaba man·aba chance donga, ian dakeba an·ching bebe ra·e janggi tangna gita nanga. Maina badiaba somoide na·a an·tangkoba sing·e nibo, an·tangkoba chanchibo, nang·o mai donga capacity. Na·a an·tangchi sing·bo, mai angara dakna man·jawama? Gipinrangde dakenga, mai angade dakna man·jawama? Gipinrangsa man·aigenma? Angode mamung bil dongjama, mamung uiani dongjama, angade mamungkon dakna man·jawama ia a·gilsakora? Na·a an·tangchi sing·bo, uno nang·ni ka·tong kakketko aganchakgen. Na·a man·gengenchimode indide krengbo, joton ka·bo, maikobade na·a dakna man·aigen. Anga na·simang sakanti bang·a chadamberangna uiatenga, jerangan dingtang dingtang state-rangchi, dingtang dingtang a·palrangchi ange kamko ka·engachim, ba dingtang dingtang hajiraba ong·bo, je kamkoba ong·bo, je kamkoba ka·e cha·paengachim anga na·simang sakantina uiatenga. Anga bang·bata manderangko nika, jean kam ka·anasa ka·mangmangaia, tangka kamaianasa kamaimangmangaia, indiba maming nama miksongani dongja, indiba na·simangna anga ku·patiatenga, na·a je chona kamkoba ka·bo, 1000 kamaibo, 2000 kamaibo, 3000 kamaibo, indiba nama miksonganiko target donbo, anga changsao ian dakgipa ong·na gita nanggen. Mai ong·na gita nanggen, jekai anga ge·sa businessman ong·na gita nanggen, manide ge·sa anga industry-ko bikotna nanggen, ge·sa anga business dal·ako bikotna gita nanggen. Indide ua business-ko bikotna gita nang·na maiko nanggen, tangka nanggen. Baita nanggen, na·a an·tang calculation ka·bo. Indide jensalo na·a ma·sigen, angna ua kamko ka·na gita angna ian dake tangka nanggen. Indide ia tangkako man·na gita anga mai dakna nanggen? Chona rema je kamkoba ong·bo, anga 5000-ba man·bo, 2000-ba man·bo, 3000-ba man·bo, anga kamko chakchike ka·gen, aro ua tangka paisako chimonggen, chimonge, chimonge. Jensalo angni miksonga gita ua tangkarang chu·onggnok, indide ua angni miksonggipa jumangko anga ua tangkachi chu·sokatgen. Ia target-ko done pangnan chonbo, dal·bo, je kamkoba na·a je biapoba ong·bo, ian dake chanchie dream-ko done, target-ko done, kamko ka·na gita joton ka·bo, nipilaniko daknabe, neng·takaniko daknabe, tamasa dakani dongja, ia life-de serious, uni gimin jeko daka na·a gisik ka·tong gimikchi dakbo, nogipa jonggipa donga, aibaba donga, noktangni mande pilaknan chanchie kamko ka·na gita joton ka·bo, aro future-o nang·o jikde bi·sa di·sa donggen. Uni gimin, anga na·songna aganenga, je neng·nikaniko an·ching da·o man·engachim, re·baenggipa salo an·chingni jikdedrang man·jachina. Uni gimin da·o mite an·chingni chadambe ong·mitingon krengeming je chona rema kamkoba dream-ko done, ka·tongo dingtangmancha miksonganiko donemina krengna gita joton ka·bo, kamko ka·bo, nibo na·a banoni banona sokanggen. Indiba mingsa katta, ia gimikko dakna gita na·a iako gisik ra·na gita nanggen. Na·a jensalo ia kamko ka·na gita krengmiting somoio ba ka·engmiting somoio skatang dakgipa ripengrangko gelna gita joton ka·bo. Skatang dake ringa cha·a dake tangka paisarangko gimatnabe, bon·atnabe. Aro uni kosako somoiko skatangari indinari galnabe. Krengpetbo, na·ade salantin ukon jumang nike dongaibo, angade ua industry jeko na·a bikotna am·engachim, jeko na·a dakna am·engachim future-o. Je business-ko na·a dal·ako bikotna am·engachim, uko je dakeba man·na nanggen. Kali una mangmangsan tangaibojok na·ade, una mangmangsan focus ka·aibojok. Una agre mamingkoba dal·e ra·nabe, nipilaniko daknabe, dondipaniko daknabe, darangni kattanaba wange dongainabe, darangni kattan duk ong·e dongainabe, nang·ni focus-ko na·a ka·en dongaibojok.